Ал табиат қойнында Рауаш бақсымен біргелікте шайырлардың насиятынан екеуміз дәсме-дәс атқарып бермекшіміз. Рахмет. Ізет үрмет дәнет бегіл танып білінбеген жерде Ақыл болсаң сөз айтпағын нәубет берілмеген жерде Нәубет берілмеген жерде Жақсылар мен менлік етпес Құрақ ашқа мива өтпес Ақыл ер мәкан тұтпаса Құлқы сүйілмеген жерде Құлқы сүйілмеген жерде Қайыр тепсе жаплар ақпас Жаманнан жақсылық шықпас Ит үңілмес пішіп бақпас Тас тұқан жаймаған жерге Ешкімін бар үлестірмес, Әрем тұтпай күл өсірмес. Қызметінде елестірмес, Қадырың білінбеген жерде, Қадырың білінбеген жерде. Мәрт бейді елік етер, өз көліне зорлық етер. Түлкі саған шер боп кетер, жол барыс болмаған жерде. Жол барыс болмаған жерде. Парасат қыл дұрқы боқпа, жақласаң мәртлерді жақлау. Мақтың құлы тілін сақлайы, сауал соралмаған жерде, сауал соралмаған жерде. Әне енді Рауаш бақсы, неше... Таңлаулардың жеңімпазы, балалығым, патшалығым таңлауының бірінші орын жеңімпазы Рауаш бақсы бір дастанымен қосып айтып бере жақ. Ақсы, бұрынғы өткен заманда заманның қайдың шағында бір-екі дос болған екен біреу айтыпты. Бір қосып айтып беріпті, әдір айтаман деп айтуды басылапты. Сау болы. Әм берекетті. Қазлары бар қия-қия қасылары, инжау
Ha, yoşa. Şaş bağında altın kavga kasları ye. Bir zatta kızlar kara kalpakta. Aşk düşmanga emirin çizeste vernikli. Orunda berrel zımınga cerekli. Rahmet, sağ ol. Yine bize, yine bu tabiatta bir kurs kaytan demet. Sola, sözün de ayta bağlayın degen bu. He, ağa. Sözün de ayta bağlayın bir kurs. Ağa, yine bizge de gülüşeyip, bir ayta durgan yeri kusat. Hay, sağ ol.